Leq jaman Majapahit laeq, araq teutusan tukang lukis lumbar nyebrang tipaq gumi Sasak jari tugasne yaq tepitean keturunan Raden Mas Pahit. Sampun tesuruh dateng tipaq gumi Jawe tan Datu Lombok. Bedoe bije bepasangan Dinda Dewi Ratnasari saq solah inges. Raden Mas Pahit rauh mendarat leq Labuan Lombok. Konteq cerite, bilang jelo Dewi Ratnasari saling bekedemen kance Raden Mas Pahit. Laeqne pade beberaian. Leq sopoq jelo, bebase Raden nune, "Oh, gamaq ariq solah. Dewi Ratnasari, lamun wah jari lukisan niki, pasti ite eaq bekelin. Takut tiang aturan lukisan niki leq Raje Majapahit utawi Patih Gajah Mada." "Maksud pelinggih, Kakang Mas, tiang yakin lamun sereminang lukisan niki pasti tebait jari sebinaqne." Raden Mas Pahit lumbar leq rage mamiq datu. Matur pekayuman leq datu, datu ndeqne bebase. Konteq cerite, Raden Mas Pahit uwah bebulanan ndeqman tulak leq Majapahit. Pelukis saq lainan jaq uwah doang ngaturan lukisan tipaq raje. Tekocapan endah, raje sampun pulih lukisan inges dedare lekan Madura. Bepasang Diah Pitaloka, ie jari pilihanne. Laguq isiqne kesalahpahaman kance Majapahit durung bejangkep kance Diah Pitaloka, sampai terjadi pesiasatan peperangan Bubat. Keturunan Raden Mas Pahit. Jari araq utusan menyelidiki keadaan Raden Mas Pahit leq gumi Lombok. Ternyate uwah jari menantu Datu Rangka Sari Ratu Lombok. Utusan nike tulak ngelapor leq Raden Mas Pahit. Uwah ntaq bejangkep kance bijen Datu Lombok. Banjur kirim pasukan perang tepimpin isiq Empu Nelak. Eaq hukum Datu Rangkasari dait menantun kance bijen. Uwah dateng Lombok terus mensiat. Akhir Datu Rangkasari kalah. Raden Mas Pahit kance sebinin pelai tipaq Gawah Lombok teparan aran Gawah waktu perang. Gawah nike taoqn buka pemukiman kance prajurit saq setie, taoqn jaoq leq labuan tujuan. Aden ndeq rapet kance posisi. Usulan niki usulan eleq due patih teparan Patih Singa Lepa kance Patih Banda Yuda.